Ahan mamagtata Miriel Gaming Shell YouTube channel si Mai Kaidigi. Mayamo because NBS na ikok no na taram no kseri. Mayangi mafam do kudol tamjena bagida makta. Nga sisu full horror nama di Folktale the best daw wa story makagpudo na lakseri. Wari sige mamingdi. SAYOLAKPA THAWAI. Wari si ingli ba madilay kidraba kanaga sumarilay na jadi. Pum na magwakal na mapungpa na sagasado na mayam ngayag awa po tabda tabi na bagida mag-isarak pa ni. Haugsing mayangi mafam da kudol tamseri. SAYOLAKPA THAWAI. Pun na dami na rasi. Mahausa parkiti magi masaygol. Sing pa turel haykol sing na pungning hunan ning tiba. Apik pagkungang amada. Pare yamadi rito. Ing na signa nungayay fa na paan ba yung bala mo oy nilayang. Makoy matay manaw anikag tarak-tarak lay saban. Amarom da na rito makumata sujalak na mamahay ba ming tola do su Phungga daw rabani. At hiyang ba ahingi matamaman. Kung ginong masu akhak araw galoy na na akiba fang na hekta maghaytaray. Imong dana rito nupi oy bigi uraba tanpa masida siba sangba anigi langdayda o na toy na say nakangil. Magi pibok nung ginawa dubo daibang fauna na babida magda amay biya magaloy na duna kan nalak na duna layri. Manggolda na parisu tawaiwana magi nupiya madi daibang paura kaduriba nawa dubo asway ngam yahon biganu haydana lining tau sana mahibo mapuk ning sit na ning jarang. Mikukaragi matungda rito asway ang amamatayawda nung siraba matsani pa magkagpang jarang. Adubo, anga sinatay bang paura ko mikupta. Hanga kapag imhutta, konjel tokna keke nuglaklam. Matawag sida, mama oiribiri duwamadi. Amay bihiyay nuwado, ngakpa na kamtiel. Kari mataw no hay na duna, amay bihiyay nuna anga duda munay ang ami. Madugi matong, amay bidugi masyada, kari gumbakara pabugum na. Mama oiribiri duda, hay pet marawlay ni yung mamlaga. Ang doon ning tana, ning tini yung silam ni hayraga. Mama oibi mangonda, ang do sinaraklam. Aduga, amay bihiyay no na hayri. Ibi ma, siya, nasasya, siksin na nagonjaro. Imagi punsida, asyum na nagpatawdok siya, amok tafaw bateng naraktri. Nga siksin na ahan ba ni? Layra mo, ay hang napuroy babusukaw sila ko. Hayram do na, lonsi lambat hong do hangtok do na, manggol da lepli ba pari bo kaurai. Ibo nga, lao, nang su imong da siyang laro. Asoy ang amyaw do na niya, nasani pa mapangjare, yan lao. Amay bidugiwa do tabada, pari su haraw na imong da siyang lakto na yung lari. Magi no piri tusu, matada haraw na matsabo konja na layri ba do ubada. Pari ge mata mo isu, pen bahay ba do oiri. Pari tap na sang silak do na, hanga do buyang namin. Hanga do hek ubada, yam na nung siba masu pawin. Taibang paurak pada ngay ba, hanga do gimay tuwang do, nukmi daw do na layba gimawang da, pari na suurami. Rito su, hanga sinaahan ba taibang paurak ka matamda su, kari su kapti. Madugi muhut nok pagi konjel oy na dagi haydana mapuroy badatam namin. Parisu wafam maduda angak amadi paurami. Asyum nangaksana na layringay, amay bihiyay nuna makoy anida onsin duna hayri. Isa sing, ngasi na koy anida, imana wafam amakag sinaramgi. Ibo nga, nang sumun na tao. Nakoy anina pangjariban na sase, imana karigong magharadi ubafangi. Angang siya, at siyamba angang amadi na teko, mamang mapok amada languluraba tawai mana. Nauna mapok asida amuk langolakpa tawai amadi oire. Angang asina, mapok amada langolambadugi. Punsiga, nauna langolak liba punsiya siga. Mapok ani langday minagadoribani. Mapok ani langday minaba haibasi magdabo. Aphabadi kag oiroy. Aduna, ang sina mapumaray parak labaphaw ba na ko'y nagkot na siya na ba matawtay.
Amaibidogi wafamda mama oibi mahakti thawai waba horakli. Konjaldo tanik mitludagi ira horaklam. Aduga amaibiduda yengduna hairi. Ima, masina maram oiraga isa sigi punsi kanghutakta manglagadra. Ay isaga sena kainaba ngamjaroi. Ima lairingai sida tauba yaba thauram lairabasu pangthokpiramo. Matam aduda amaibi hiyainuna ridogi mabukning thiamjanduna hairi. Ibema, aduk hakna thawai wasinbasu taugano. Angangse karisu tauroi. Punsi nung sangani. Adubu taugadaba thawa makhakti lai. Mado hausingmak hek pangthokpadi yakiroi. Angang asina sahi kun hairaka matamda pangthokadabani. Hauzikti thause pangthoklabasu madugi kanaba lairoi. Aremba taduna tokanini. Imana hairanggadabadi matam leiba kibikta angang mathanda thadokduna thamgano. Nakhoina kupna senaba ama sangi. Masi khaktani nakhoina tawgadaba haibabu. Phare, imasu nongse khara patharaklingai sida thokhinaba tawragi. Nongsu nganfung tawraklini tawrisi. Ibema, ima amuk hankrageko. Nasana ugado nungaitaba lairabasu ima abu hekta kaurao ima soidna lake. Asumna parisu amaibidogi awamal kattuna adumak lehori. Amaibi adusu parigi mayumdagi tholgaktuna mayum maikai pangkirami. Matai manau anina makoigi ahanba phangjaba masani pa sibu hiram thauram khudingmakta makok thongba oiraklo haidana angangdogi maming athoiba haidana kauram. Matamnadi asum hausinki kanabusu maibirangkidi. Angang adusu nongmagi mapum maray parakli. Angang asina inkhalakpa sahi tara rom hairakpa aswaigi matamni. Numito nungthilgi numit sap yungbogi matamni. Mapawi bapari laubukta laurang shuraga layramani. Adubu saraba nungsagi maisana kokto chapchana putharakpaduda warakladuna mayumda potharuragi haidana laubuktagi karaklam. Mahakna konthong lan silakpada magi nupiri tu taha imongdagi senthoraktuna hairi. Nupa nasani pado aidi mahaki kada adum leiriboy khanduna maningda phirol mayam ama suduna laithuklore. Loire hairagane imongda sanguklaga kaidigi phau khara khaidoksi haiduna kaubada hoi mai amata khumlakti. Kaidorobanu yenglubada nasadi imongda leiramdre. Yena khalukha sinba thungna su thire. Laihaude kadom da sakrabano aswai phau yengluki haidana thoklakpani. Nati nasadubu lambi lamkhangdaga thengnaraktabro nangbo. Parisumi paibagi sakphamdo khumai. Karino nupi nahangna hairiba sibo nungsaga sabasida lambi lamkhangda midi lairadana tumid phau paidraba kansida. Ritu pakatna asikamdawni tawriba sidi lao kanararoi kadaiduna amukta thirunaba tawsi. Haiduna matai manau anido tafing lairak machadu tamna thorali. Masabu kauduna lambi aduda chali. Adubu fangba kaudi laitri. Satna yasenglaka matam sui silaklam. Lairak konsangda tengnaba mi singaduda suhangli. Adubu lakti udi haibagi pakuma sinatana atopa amata fanglamdi. Upay laitrabada makhoisu mayumda halaklami. Mama oiribiri tudi thawai wana mangol surita famaduda ngek phamthaduna hik kablakli. Mashadusu macha thiba koichat chatlubagi isok tharabani. Imagi ibungo nangbu kadaida laibage. Imadi nangbu thibada wari. Imagi nakta halaklo haidana kauduna kapli. Parisu masabu thiba fangdabaga magi nupigi matawaduda ena masadu laitadri. Kari taugadabano taufam khangdi makokto paisinuna laikhiram. Somdana makoigi masao iba athoiba. Amamba lambi amada lambi lamhangnaduna lairi. Lambi adusu lamlong mari phangbugum tawi. Makhongdo karama maikaida thanglaga mahaki mayum yaugani khanna kakngaunaduna maikai sinba thungna koyeng yegli.
tanik masildasu tapna solai. Ima, nasa yamna wari. Nasabu amambal lambi sidaki amukta putok piupa. Tanja sidani mamlaba lambi asida ni piyama maki mang thaduna tapli satkibado athoibana mami sami urakli. Madudagi mahaki mamangda miyama satkri mahaki matung inaduna satlage khanduna nupi adugi matung inaduna tanarai. Tana duna short thabet holaga hairi. Amukta ngaibiko karigo mamata hangjagi satliba lambi asibu yanglai khul taba lambi oidabra aise yanglai khul dagi laksabani adubu matau kuramna mafam sida lamukna khibano ai wakhala mata da hawdre somna yanglai khul khangbiragadi aiba mafam aduda amukta thimbiramuba mangda satlibi ni piyado karisu khumde amukto minchal Madudagi athoibado kanararoi khanduna makhongdo hanadagi hena khonglai yangkhatuna nipiyadugi manak tamna sangsinduna hairi sanbiduna aibo mukta mateng pangbiyo ai haksang si sok thabana suloi handakti asumna hairakpaduda tuminna salambi nipiyado khongthamado chaplepre aduga mamaido matung onthokduna nipa siringai Madamaduda isuk lamba amambatana thallaba lambialdo nongmadolatiya thaktagi tarang inna thorakpa thaja mahaki mangal sai thoraktuna lambiyadubu mangal pirai matawasida athoibadi masado taranga madani tauribado nupido masak mataw ningthisena sangkhonbi yengbada pungning huna sumatpi nipiyama oiduna lairamki Nipiyadubu ubada athoyo mahaki punsida hana ukra misak amagum mahaki wakhalda phawrami masado langtaknaba magaloinana nipiduda hairi na kanano nangi min kari kawi naki saktam masi wado mapum phadringaida nupido athoibada nukmi tawduna hangliba wahangadogi ona tainaba pakum oina piraktuna hairi nahakna yanglai khul hairibado madudi aidi khangti aidi ising saibi khul sidagi ai thenglei satkragi haiduna mamaido fatlai thoktuna makhongdo thangba hawkri matamduda thoiba nipidugi tung induna asum tanarai ngaikho aina hangliba wahangasigi pakum piramo haidana ngangang inarai nipiyadudi mong hadana nokmi adumaksali athoiba su nipiyadugi matung inba lepti lambido asum lakpana khulugi ising saibi tafam mapadu yausilakli ising saibi yadugi nakalda lairariba sauraba guhadu su urakli athoibana mafamasi ubada athoiba maki wakhalda karigomba khara ningsinglakpagum makhut anido makokta kanna paisinna laikri nipiyadudi athoibada haiphet yenglamlaga guhadugi manak tamna sangsinkri nipiyaduna adumna guha manakta sangsinkibaduda athoiba pakhatna nipiduda hairei ngaiko kadaiduna nahangna sangsilibado adubu khanghode nipido guhadugi mapalda leptuna laikri aduga makokto non thaduna hikna kablakli matawsida athoiba akiba mi paibaga loinaduna nipidugi manakta sangsinduna hairei kari pendaba laibagi nangna kaplibadubo lao makhasida amukta kumtharo nupido makokto tapna non khalaglami aduga athoibada mamitto pendaba miyenga loinaduna makhut khudombi thinduna asumna hairei nangdi aibu mirairam taibang mi oina langwankri nanggi damak aigi thawai asidi ngasisu taibang mi oina sayon mangamdana wana lelibase nongmatusu nahaknadi ningsingbirakidri nangna aibu ningsinglakpa mikupto ai soidana ngaikini haina hairamlaga guhaduda longna haithaduna taakirami athoiba nipiyadugi khudang phage haidana thengloba matamdadi maki khutchadu fawdoktuna guha manungda adumak tasinkri
ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯒꯨꯍꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯒꯨꯍꯥꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯊꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯥꯀꯜꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯐꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯏ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟꯗꯣ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ "ꯏꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯑꯊꯦꯡꯕꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯔꯅꯨ, ꯆꯠꯂꯨ, ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯣ." ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯨꯍꯥꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯒꯨꯍꯥꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗꯣ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯩ ꯑꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯍꯪ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯡꯂꯩ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯅꯕꯁꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯐꯅꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯕꯣꯌꯥꯏ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯤꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯍꯧꯔꯨꯕꯗꯁꯨ ꯑꯊꯦꯡꯕꯅꯤ, ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯤꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯆꯠꯁꯤ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯁꯪꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯁꯨꯠ ꯁꯨꯠ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯃꯃꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯩꯔꯕꯅꯣ ꯈꯟ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯁꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯉꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯊꯦꯡꯕꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯒꯦ?" ꯑꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯎꯖꯕꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯏꯃꯥ." ꯄꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯀꯔꯤꯅꯕꯨ ꯁꯤꯡꯒꯅꯤ? ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯕꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ." ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ꯫ "ꯑꯗꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ, ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯗ ꯂꯃꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯈꯔ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯃꯩ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯝ ꯃꯊꯦꯡ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯩꯅꯨꯡ ꯑꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯨꯔꯣ꯫ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗ ꯀꯣꯌꯔꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯀꯧꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯉꯨ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ, ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯀꯣ." ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯔꯤꯇꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫
Mama Ritu na hangai. Ibungo, ngarang do matau karamna, isa na sidagi thokhiba no. Aduga karam tauna, mafamduda lamuk ngaram libano. Thaudok sigi wari pumba, imada marik sumna tammo. Athoibasu tapna kumai. Ima, nasana wakal lamada tahodri. Ngarang nungthil, ai kada sum hiptuna layramani. Adubu kangaudana, mapanda nipiyamana aibu kaubagi konjel taraki. Maduda aishu kanano yenglogi haidana tholakpada. Ima, nahak oiduna layrami. Nahak na kaithil machin phawbada thoklusi haibadagi, aishu karisu khanda adumak thorakibani. Adubu, aikhoi kaithil masil yausilakpa swaida, ima nahakti mafam khangdana mangkri. Madudagi, ima bu thiba mafam khangdana chatpa horaki. Madudagi ai wakal amada taakidri. Aina wakal tarakpada ahalamagi yumda ai layramki. Ritu shor asang mo hondok laga hai. Is onthokpanida. Matung manaw dini ibungo mapanda kanagumba na kaubagi khojel tarabasu imabu hana kaura uko nahak na thanda thokhino. Athoibasu kumami hoima thoklaroi. Asumna bhabtana masaga wari sarabada parisu wakal khara yangladuna mahausagum laurang sunabagi damak makuta yotpa ama paiduna thokhi tawi. Madu ubada athoiba taha mapabung kauduna hai. Baba, ngasidi aisu babagi tung inaduna labukta laurang suba laksagi. Yumda sum laisan base isa se nungai famama ikang khangdi. Madugi mahut babagi mateng pangbo oina aisu ngasidi labuk satpa yauki. Masana adumna hairakpaduda pari nokmi tauraga kumai. Ha isabu labuk saning brane. Pare ngasidi ipaga punna aikhoigi lofamda chatlurasi. Aduga magi nupiri tuda mu onsilaktuna makha tarai. Mama, ngasidi nasani paga punna labuk kumluragi. Nang sak ising putharaga lakloko. Ngasidi isasya aikhoigi lairiba lofum kaya dusu buduna khangaluragi. Ritu sunuklaga. Hoy mapa. Ay susak ising loibaga na ngan nakumlaknaba tawgi sa thokpiruro. Ibungo, lao, ima manam nambigi. Haiduna, machagi makokta manam susut nambiraga, makutta hangang sikpiram. Asum na mapahamasa anisu lawuk may kay pangkri. Rito su imungda sak thongno na batjangkri. Sum na nalingzen, mama nabi sandiaga, makoy anisu, mama mapagi mateng pangbo oina, sana boy kaiboy, labuk talahon mayawri. Mamay mamitkado, laikom itay-tayri. Inkalagpa, matwat karaka matang oire. Tangaw ba may tongaduda, laikom kajik taybaduna, hena rasi hapagum na sutawkri. Taraw ang mitsna ani, tumtaktaw binaton. Yaton una kasik noglakpa minokaduna. Huroy dabak kanagi tamoy laiti. Liri humlakpa malang mahakna laknaragi matagong ipum na ino humlaktuna. Ningdo yay na jum tariba amuba samlang adugi mapop kayhan mahanglom do humtoktuna soysay na natari. Mataw sida lingsendo masildo kasik paitok lihayraga makut aniduna makwang datam wangang bahorei. Ho malang ba ngawi dago nang se tumin na laysa ba ningol gi samlang se mapop kayhan mapam marang amatehek hanghan bidre. Si haiduna makok lagi kok set pido tap lautok laga. Humang marik karak iba singado tap na taytok se. Nakandagi mata sandiana nuk laga kumai. Ningon nanggi natauda malang mamasu kalak labra karino kangde. Matang isa sada kay zum tari ba samlang dubu masoy saytok hanba. Kari toksin bu oiriga ba? Pahay mapukning singada bang amde ko ay di. Mama premlata masaling siya na madi sandia makoy anida yeng laga hayri. Ibe ma, nakoy ani buwara ni tuklo kay do bagya. Madugi saruk yung dapi oy na saruso.
Maduna masidagi waba kharadi mafani haiwani noibwa. Lingzen mamana adumna hairakpaduda wadi amata ngangdi mamada hairap pairap yen. Aduga mata sandyada mamaido onsinduna hairei. Aikhoi palemgi haunabi tawrakladauni. Laose aikhoi su lauri mapalda ngihak phamluse. Yumdagi purakliba sakyomse sare hairaga aikhoi su kananaba tawrase. Hainaduna lauri adomda kakhattuna phamkri. Tanjaduda pariga machani pagasu makhoigi lofam yausilaklam. Makhoigi lofam adusu prem latana uriba lofam aduga thangnana laibani. Mapa masa anido asum wari sa saduna lakpada prem lata masa nupi singa labukumduna lairambadu ubada parina kaurei. Ibema prem lata ngasidi yamna ngalamida. Prem lata su parina hairakpaduda luktharamba mai thongado non khalaktuna yemai. Ngasidi machani pa yaurakpaduda ngaksana na khomai. Au tada ngasidi khara ngalle. Tada su ngasidi angang yauraina. Prem lata parigi macha athoibada nukmi yenglaga hairei. Isadi mabansu kaya thokpo ude onthokna sumpiran sakreda. Marasi magunna lairiba masama una phariba nipa mankre. Tada nangdi naraiba ku onthokna phakreda. Somna lingzenga sandyagadi maikaya mada yenglaga kanna wari tauri. Mama hoina sanariba wari adomda thoina mai onsilude. Sariba wari aduda hena pukning lupsin kiduna nak yetta kana lairi kauduna wawa noglai. Adumna hauna noglakpaduda sanarama wari adu chap lepi. Makhoi ahomdo chap manaba mityengda nupi masa aniduda yengai. Lingzendo makhutna masilda kumboi lakpoi tauduna sithaduna mabukli tingoi nokli. Athoiba nokliba nipi adugi senglo saktam ubada karigino khangdi. Maram isa sada khai mahaki maithongdasu mon minok tamlakpagum taurei. Prem lata masanupi de yenglambado tapna laithoraktuna parida amuk hairei. Taurisi yengo ai sanupi se karam ngangna doino khangde. Maya ihi gatana taurisi. Yumda karam losu yade. Pari su prem lata da amuk yenglaga hairei. Ibiyama nupi masa ani sigi manungda karamana nahaki na sa nupi oiriba se. Onthong na thuna laisa pharam ledana. Prem lata nuklaga macha nupi na lairiba maikay adomdo onduna masa o masak takli. Tada lay masugi panek siliba anganga sini. Matam na di asum hauki kamluba suyaba na tedo. Nongmagi mapumaray di pazilai. Amabung amalaydana maupa amalaydana ngakpi sendi ni haiba sulayti. Lukrabi mama ayna onthok na wana sena krabazat ni da tada. Ahalanigi warida athoiba thoina pukning lupsiludri. Mahaki mitmangda uriba pukning huna sumat mamangambi. Nusa ui mahagi saktam dubu mamit ko na yengtuna laikri. Ngasay makay maya higatlamba nupi masa anido nakanda mamaga misak aniya maga wari saduna lairambado ubada tomin na lem sinaduna laikri. Nakandagi sandya atapo konjelda lingselgi napada sirol taurei. Ibiyama karimataw ko bagi nakalda lipliba sakangdaba pakangse. Nangonda sadoy kay munna yengduna laikreme. As onthok na lengkreda sakangdaba pakangse. Mata sandyagi wafamaduda lingzen masado itak-takatna nipaduda mitsna aduna tatak-tatak ikay ni yengsay. Mata maduda su nipadudi mamit kupta nipiyaduda asum yengduna layami. Mata usida lingzen haifam tofong kangdi. Mamay mamito ingangang silagi. Tumin na famlambadagi fug haugatlaga mamada hairei. Ima ay koyumda amuka na nabatawragi. Imagi tak na naba isinga sakyongga su sidalayirabani. Sandya lao ka nabatawrasi. Haiduna ping na makongdo tangduna jenba hokri.
Premlatana, Haima, Taurisiengo, Naikone he, Nang Mama Hoiga Sakang Mai Kangakone, Karino, Amuk Prap Sin Fibasibo. Lauri Matak Aduda, Siena Siena, Mamai lay Torak na Komai. Yari Ima, Aikona Kangarage. Haibaga, Lauri Matak Aduda, Kompam Sahuda, Lingzialdo, Nakangi Komaduda, to Sinduna Tasinkri. Sandiana, Aima, Komsida Tasinkri, as like Hongak the Naire. Hairaga, Lingziangi Mataududa, Sinkat Piba di Laira, Sita than a nocturnal lake. Mama Premlata, Laptakna, Nupi Machani, Mataududa, Masilda Solai. Haima, Komsida Amukta Sinkramaline. Unthokpanida aigi isase Kanghaudi domina leptuna lairamba nipa machado konglai thuna nipi machani dogi maikai tamna sangsinkiba pariga premlata ga su ingang angna wa matangangda yengdunu lehawi athoiba para nipi ani dogi manakta sangsilai aduga komda ta sinduna lairibi lingzenda makut masado tingthoktuna yenglai Nipaduna ulak liba matawado, ningol oibi mahaksu kangladuna, tapna, tanaurabi tolabi kutsado pirei. Nipaduna, lingzien bukomdagi singkatuna karakle. Laisapa kang anido wala na matangangdi, mitka mitchana duna laikre. Mata oibi sandiadi, makoy anigi matawda, mayaka duna yengido. Paghang laisa anigi matawda, angawa malang mahakti, nakalag kaman bagi matawkong may kay kangdana, shapukan na humlaktuna. Nuja oibi mahaki, hing na ningti saraba, senglawdo, soy na natari ba samlangaduna, sambal oi, masoy taraktuna, may tong tangkaya magkomsin kredo. Nipaado tarang amada, nipidugi may tongda, tarak liba samlang masoy karado, hayok lagi kandana, makuto tap na soke tauri. Matawduda lingzen, ikay nung siya na duna, mafamdudagi, kong lay tuna, matalay hauri kawa makay, may lay duna sin kredo. Sandiasu lingzen na kan na sin kibaduda, mahakpo ngay ko sanmi na si hay dana, lao dana matungde inakri. Nipado suado nipido na sin kibado, iyeng duna lay hauri do. Numid adugi numidangi. Athoy badi famung matakta hiptuna ngasai thengna khibini piyadu yuwakalda mondrang kanna sanari somdana mapa oiriba pari magi loina bida nok tuna ngasai lobukta thokhiba thogoktugi wari tamli wari pumbatara bada ritu somon tauna khumai hai gomdana premlatagi masanu pido masak matau su yamna phajabani phisalon san hairiba Maram mokraba angangi, ay na masak munna kangi. Premlatado su, mabuk mapaw yam na pabani. Kanadi, sindong inaba hausik tagi hauna, imaw nupi oizarage haidana, wafamasya karakamtok pa na padawri. Bari na amuk kumai. Nahak na pani haibado, hekta sil. Ay so nupi masyado, ay imaw oininglay. Pare sinipa. Aina phanaba silagi saksuloy silakli thinanaba tawragi nasani padu kaubiro hawba hawtaba saringai da sahurasi asumna makoy ahumsu saktok laba matungda magi kada pothaba changnakri ahingi matam athoiba komlen manglan chamada mahakna lamukna khiba lambela du maktada taibangda thokhiba dogi matawgumna lambi lamhang na duna lairi. Matamasida, maaga tengna khiba ni piyado, mangla na sida su thorak duna, athoiba da hayraklam. Ngasidi, ay na hakpo, yam na phajaba mapamamada pubigi, ay gitong ilao. Athoiba na amukumni, nahakpo kanano, kaday dano, nahak na ibo pugi kaliba. Ay mafang kayo susandi. Nipido na amukumai. Sata sasi, mafamado yawbaga, ay hakanano, nang nasoy na kangani. Haydo na, nipido na mangta na sumsatri. At hoy basu, nipisi kanano kangtok lagi kalado na, nipido imatong inado na lakli.
hong thangdu lepna shumlakpada ubada pukning singsinba yamna phajaba tharo thambal tana krik krik inana sharpa pat machama thengnari patugi mapalda nipido tapna phamthakirami nipado pukning huna phajraba mafamashi ubada magi pukning wakhal pumba mafamasida singsinbagumna masado ipa phajali lepna maikai sinba thungna akoibado koyeng yengni hairaga mahaksu nupi asigi manakta tapna phamtharai nipado hek phamtharakpaga nipiduna asumna hairi mangda uriba lairang tharo thambal singse kayagi matik pukning huna phajariba pakang oiba mahaki samu khutna hektuna ningol oibi iphamda khudol oina tamlaba lairang sibu ayakna ibado mahaki khuya khada katpa phangjarabadi ningol oibi ayakna kayagi matik penjakadaba nupidugi wahaida nipado nukmi tauramlaga patuda kumthakri aduga salariba tharo thambaladu makutna amamtang lamladuna hekpa hokri matau sida nipido harauna mapukning penjana midudagi pirang ihawna yengsarai nipa oiba mangonda ngai haki matung nipado makutta thamnana yom silaba tharo thambal anigi layoma pairi hairaga patudagi karakli aduga hanagi matawgum nipidugi manakta sangsilaktun hairi se majaibi amagi lairang tharo thambal se loksin biudo nipaduna adumna hairakpaduda nipidu su phamlambadagi tapna haugatuna hairi nahag hausikti aiba masya khanglabra nipadu nukmi tawduna kumai majaibi ama karigi masya khangloidawribano pakhang khune heksaba lairang tharo thambal se paima pukningna khoida bidrabra nupido nukmi tawduna nipadugi makuttagi lairang tharo thambagi layomadu lauri hairaga mapukning nungsina kapai pakhang khutna aidamak hekpiba lairang tharo thambal se ngol aigi thamoina asuki matik khoidari manglana sina taibang oiramlabadi kayagi matik penjakadaba adubu nang aigi mapukti adumak laknaw haidana tamlam laboyko ay amuk lagi haidana nipido asum laptokri nipaduna nipido matung innaduna hairi majaibe ma amuk tangaibiko nafamda kudol tamjegi khanna purak libatta khelaina chomasi matang lobiko majaibe ma amuk tangaibiko haidana tayong phauna lawri tumnun lairamba rituwa mari pari machana laurakpadu tabada pakhanna chensilai machagi manakta adhoiba taibang phawraba phawba majaibe ma kauduna thamoi shokna kablakli ritu ipa pakhatna machagi matauda machagi masha shokduna hairi imagi bunga kaidore semit pango athoibadu tanik pa khonjelda hairi majaibe ma sana rejatkri aibu hanne yenglamda makchatkri machagi pakum tabada mama mapani di miolga swai laukri ritu pakhatna nupa pondagi ising kita pibiro isa si humang punglupli asumna ritu machagi lawaida ising ahing bathabirami madudagi athoiba wakal taraktuna mamito tapna pangatlami hiblambadagi tapna haugatuna hairi ima koidoragi pabaga punna lairamliba sibo mama rituna ibungo isa karisu tawdrabro hausik isa na manglak naraga kanna laurakpadagi pakhattana ima hoi sangaklibanine athoiba ngatna ha aibo manglak ngai haiba ima mapabung parina amukumai phare isa karisu tawdrabadine pothajaro nongso ngalakadawre ipadine
tumthaba su yararoi hagot na batawraki hairam duna thokri machana kari su tawdre hairak paduda ritu su adumak thoragli matai manau anido hausikta khiba machagi wo hayaduda angak pahaibadu oiri kanano maja ibe mashanalai hai khibadu wo haidana tominna wari sanaduna lairi ritu mapuro ibada tapna hairi nipa ngasidi ai wafam mamakang ningsingai mapuro iba parina amukumai kari karamu wafam nuna nupia ritu su tapna dumakumai ai koina ahanba isani babu onaba numita amaibi imaduna hairamba wado khangning sangakpa isa se mabok ani langona duna setkani sekselo haiba wafam adubu kaubirabro mapuro iba parina hoine hairamini adubu hausiki matam sidabu aidi maduda kaya thoina thasabadi pukludi adubu nasasi hausikti sahi kunrom su hairakli masida aikhoina kupna senarabadi ha sarana wakal khalakpasu yai maduna aikhoi senarabasu tungmang kharadi yengsi rituna mukhumai ngaikhone nipa yamna lubo wafamama ikau kautukluri amai biyaduna ichana sahi kun suraka matamda pujama tawthu u haikhibani maduhi amai bidubu leiram khigadrane mawa mapausu amata takhidrene parina mukhairi leiram khini thajadreda ashukuiraba sibo thainadi itatatana khulsida lakpa uramani adubu kuire ukhidaba pharesi atopa amai bi ma yengba haibaduni nong sungalakli aishu thabak loisilurage hairamduna ritu mapal thokri pharesi atopa amai bi ma yengba haibaduni nong sungalakli aishu thabak oina loisilurage hairamduna ritu mapal thokri nong manumidang wairam yasanglakamatam athoiba makhoigi maning thangbada lairiba khulgi pukri achawbaduda hangsik langluge haidana mathanda thoraktuna famlingaidani sandhyaga lingsenggado sanabon amamamga ising sokpa lakli ngasidi itha thajadana nahan makhoina thengnakhibani pa do famlaga lairamadu ubada lingjel thanglamba khongthaudo chaplipi aduga sandhyagi makhut khudang phadun hairi as nahangini pado natro pukri mapala phamliba sibo aidi onthoni kaidorida sandhya lingjel gi mataududa makhutu fat kanthokga hairi ho khangjari bema thona singjangbi nabema aina nagul chapchana khangbajani amuk ikaibaga saradana yengde hairamnaga makhongru gam thangduna thongraduda kumthakri lingjel su tapna makhongdu thangba hori athoibasu lingjel na atappa khongthangda laklibadu uraduna maithongda momon minok amatamlagi sandhya ising sokpa loiraduna thongradagi kakhatkri aduga mata lingjenbu ising sokpa ngaiduna laikri lingjen su tapna thonggraduda kumtharakduna isingdo lakhatnaba sanaboluna haifet kangsingdo haidu lingjen komla machugi furit amalili kwangdana hangama pal machugi fanik thon oigi na padana takhelaina somna ningol oibigi maithongda ikaina tangjari matawsida mitfam hongbe yengli nipaduna mathamoi pena nipi sigi saktamasibo lingjen mamaido haifet lukthaduna isingdo bulaghat ke tawringai lamhen rimahaki samlangdo lakna fanaba ngamda manglomda jara hekta nanthare lingjel manglomda tarliba masamado makhutna mana haidoknaba kanna laknari matau sida nipa oiba mahaki thamoidi nipi sina pungsum sumkhibagum tawkhredo ngaihaki matung lingjel su ising adu lakhatuna singtak tawbi khwangduda sanabo luliyapkri aduga mata sandhyaga punna chatpa hawkri tomin yengduna lairamba thoiba tapna hawgalaktuna nipidugi tung inaduna hairei amukta ngaibiko wafam amata haijagi haibabu kari akaiba leibage
Nipadugi matauda ingit khanglaba sandiana fat hekta hairi. Nakoi ani pawmen jahoro ayas faida oina ngairaga lairam lage. Hairamduna gab gab nakal da chathokuna laikri. Lingsial tapna nipadu da yengbadi ngamda lali lali tawna kumai. Yani kari wafamoi birabano. Nahaki koloi minglenbu kari kauboge. Lingsial su tapna kumai. Aigi koloi minglendi lingsial haidana kauido. Oh, lingsial haiba. Siang lau saktamga onthokna bu sanakri. Lingsial nokmi tawna hairi. Ningolgi koloi minglendi kanganjari. Pakang oiba nahakidi ipamda haibidriba maliko. Athoibana haikidri. Aigi koloi minglendi athoiba haidana kau. Ado hayeng kauba numita mafama simaktada kongdoi honbirao. Pakang oiba ihaki pukngi waro karatang nafamda phongdoksagi haibabu kariya kaiba laibage. Lingsian su haraung nadumak kumai. Kari su akaiba laisade soidana kongdoi sarakido. Ngasigidi numisu mayumda sangkigadawri. Imana aibu halaktre haidana mipairamdagani. Ayamuk hankragi. Hairamduna chatkri. Nakauda laithokduna lairamba sandyasu lingsialgi manakta sangsinduna makoi anido wari sana duna chatmina kirami. Yasanglakpa matamgi mamsilakpa tanjasu oiribani. Matamdo athoibasu mayumda sanglagi khalladuna khongthamdu thangba hori. Matamsida nipi amana thamoi songna kappugi khonjelama magi nakongda sonthangna natari. Madudagi mamaido fat laithokduna koyeng yengba horakli. Ure nipi ama pukri mapaladuda mamai non thaduna kaplibado. Athoiba prap sangsinduna hairi. Mazaibe ma kari pedaba lairabagi aduk thamoi songna kapliba. Kaplamlibi nipido mamaido tapna non khalakduna piroinana nipa sidi yengaga wangangai. Nipa hoiba na koise saklo lauba yamna hai. Ngasidi nahaksu senglau henbi nipi aduga thamoi tinaraba natra. Athoiba tafing amuk kumai. Nate mazaibe ama adamna dakbigano. Ayak lamlan mi kana amada mitazakhiba laiti. Karigi aduk launa mawangamlibano aibo wakhalamada tadri. Asumna athoiba matanta pukri mapaluda family hairaga kanagumba magawari sanabagumna soiro londuna lairi. Somdana machani pa hanselaktrabaduda mama oibiritu pakatna machabu kauduna maningi pukriya chauba laiba somda lagli. Mama na machabu kauduna lagpaduda nakalda famlam libini piyaduna athoibada asumna hairaklami. Horen ahingi komlen manglanda aiga amuk thagnarasi ai amuk hankragi hairamduna mafamdudagi mangkri. Athoibado mazaibe masanarai ngaiko haidana lewi. Masagi mataududa ritudi pangpada pakali. Machabu konduna harituna hairi. Ibungo kanano nahakna mazaibe mahaiba sibo. Mafamasida kanashu laite lao yumda chanaba taurasi. Nahakpu halak mandri haiduna imana kauba laklibani. Athoibado wakal khanglak pugumna mamadi yenglaga hairi. Ima handak marakse ayu wakalsi isu ibagun kariguma thawdo kharana aigi koksida ningsinglak pugumna isasi laitadri. Ritu masagi mapukning thamjan biduna hairi. Karisu tawroi wakal wagano ibungo lao yumda chananaba tawrasi. Asumna mama machani do mayumda halaklam ahingi matam oiraklam. Imungi mipong khudingmak ningaiduna tungkun tankri. Athoibasu tumli mahaki komlen manglandana nipiyadu laktuna manglangi ipak amada sabi sanau anido penda mapau tamnari. Nupiyaduna hai ai laibakse onthokna thina tamlamida. Ai THAWAI mirelasina tayong oina langon basungamda mami oina nahaki natungda inazaban natana ai panggal thokredo.
Amarom da nahakti taibang mi oina langon kri. Anasu khangdaba manglan pan sida nattana. Nang ay paumi na bagi tanja su pangdri. Nipa adusu nipiyadugi matauda tamoy suantana kumai. Kari matau ko bagi asuk tamoy soka mataudi nongmata su ukidri. Mujay biyama kari pindaba layra bagi asyangmado takpiyo. Nipadugi wahaydo nipido mamay fatlay thoraktana kumai. Nahagi majay biyama hayba mingawasina mahele aygi tamoyda olang onsaungnahanba. Mahaki mataududa nipado noklaga amukumai. Oh, ay soykre majay biyam. Nati, aygi thawai hoiribi sanare haigitawani. Nupido may thongdo momon mingoka loinana nipa sida yenglaga hairei. Ayhakpo nangi thawaiga pangkakni hairabadi mitkup sida ayhakna khwaidigi khoidasaba pochak ama khudol pibiyo. Karigo mangamlabadi nahangna aibu asuki matik ningjay nungsijay haiba mikup asida kanglagi. Nipa adusu nukni tawdun hayi karigi ngamloy haibagene. Ningol pung kanglaba pakangni. Aduk laina sulawino taruraba mitsnado mukta usalo. Haiduna nipidogi mamito hanu usankri. Madugi matungda mahakna seksinna furit kauda halakiba takhelay na chomdo puthoraktun hayi. Mito panglo sanaray ikot na pahiriba layna somse pahay mapukning na khoida birabra. Nupido tap na mamito panglakpaga haraw bagi mataw utuna nipadogi makutta layna somdo satlaw ito. Adubo nipado na satjing silaga hayri. Karigi aduk taray na som sibulawi kaliba. Ngasidi ikot sina nang ginapada tito na nang bunok si taglagi. Nak yeta hauriba. Upalwa madi usi oya kibiksu kanglasunong ngasidi. Ningol oibi mahagsu matawduda maki may thongda soyay na natariba samlangdo makona tak na komsinto na oigi napadudi yapsinkri. Nipidugi ingit kanglabada nipado suwala na matangandi. Nokmi tawdo na nipadugi manakta hena na sang silay. Aduga makuna pahiriba takhelay na somdo tapna nung sinatepiray. Matawdo da nipido ikaya brakarino. Nipaoy wamangonda ikay na momon tawramlaga mamaylay toklaga haraw na siyankri. Mahakimit yengi wang malankri. Atoy ba mikap kang toklagto na fughawalay. Aduga machilda tapna solay. Manida mahak aygi sanaray. Masaybi masanaray. Haida na simbando kajik singdo na loglay.